Warisan, warisan, warisan. Ronald, Ronald, Ronald. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Para hadirin sekalian, mohon berdiri bagi nyanyian lagu negaraku, Sabah Tanah Airku dan lagu Pati Warisan Malaysia.
melati kuntum tumbuh merata, sayang terbang di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Yang berhormat Datuk Sri Panglima Muhammad Sabri bin Haji Abdah, Presiden Parti Warisan Malaysia. Yang berbahagia Tuan Marco Siton, Ketua Bahagian P179, merangkap calon Parti Warisan P179. Yang berusaha diawasi Gani Nilam Timbalan Ketua Bahagian EJK Bahagian Parti Warisan P179 Lanau. Seterusnya para ketua-ketua cawangan, ketua-ketua PDM, ahli-ahli jentera, ahli-ahli parti warisan, serta tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Alhamdulillah sekali lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan kasih sayang dan izinnya kita dapat berhimpun bersama-sama dalam majlis lawatan Presiden Parti Warisan Malaysia. Kami bagi pihak jawatan kuasa pengelola majlis mengamalkan kedatangan tuan-tuan dan puan-puan di majlis pada hari ini. Seterusnya majlis dengan segala hormatnya mempersilakan EJ Sapri Ahmad bagi bacaan doa. Dipersilakan. Oke, assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat petang, selamat sejahtera, selamat damai, selamat warisan. Kepada rekan-rekan yang tidak seagama dengan saya, mohon supaya berdoa mengikut kepercayaan masing-masing. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Allahumma anta as-salam wa minka as-salam tabarakta rabbana wa ta'ala ya salam wa ikram wa taala. Rabbana ya rabbana rasul al-kafir rabbana bil rasul wa tawaffana sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, Tuhan yang Maha Kuasa, Tuhan yang telah menciptakan alam dan seluruh isinya, kami mohon kepada-Mu ya Allah, berkatilah perhimpunan kami pada hari ini ya Allah. Berikanlah kekuatan, berikanlah kesejahteraan, berikanlah kesehatan kepada semua pemimpin-pemimpin kami pada warisan, juga kepada semua pejuang-pejuang kami pada warisan, juga kepada penyokong-penyokong kami sekaligus pengundi-pengundi parti warisan. Ampunilah dosa-dosa kami ya Allah, dan kami mohon kepada-Mu ya Allah, berikanlah kami kebahagiaan dunia dan akhirat. Ya Allah ya Tuhan, kami sesungguhnya hanya Engkau yang mengetahui, yang kami tidak ketahui. Sesungguhnya ya Allah, kami ini adalah hamba yang terlalu baik ya Allah, dan kami terlalu lemah. Hanya kepada-Mu kami memohon perlindungan kekuatan ya Allah. Berikanlah kemenangan kepada kami di PR15 ini ya Allah. Sesungguhnya Engkau maha mengetahui ya Allah, bahwa kami memperjuangkan satu perjuangan di dasar yang betul ya Allah, yaitu memperjuangkan hak-hak kami sebagai rakyat Sabah dan hak-hak kami di dalam negeri Sabah ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sesungguhnya ya Allah, hanyalah kepada-Mu kami memohon pertolongan, dan hanyalah kepada-Mu kami memohon restu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sekali lagi kami mohon kepada-Mu ya Allah, berilah kejayaan kepada perjuangan kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Allahu minkum. Terima kasih diucapkan kepada EJ Sapri Ahmad dengan bacaan sebentar tadi. Emas terpawar buatmu putri, busana indah buat rupawan. Sudilah Tuhan tampilkan diri bersama madah kata Alwan. Tanpa meninggalkan masa untuk meneruskan majlis ini, dengan ini dijemput Tuan Marco Siton selaku calon
Tuan Al-Walwal. Majelis dikasih segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih Saudara Ajmil Pincin selaku pengacara majelis kita pada petang ini. Dia juga adalah merupakan naib Ketua Bahagian Warisan Ranau. Tamu kehormat kita yang kita sayangi, yang berhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Apdal, yang berbahagia Encik Awasi Gani, Timbalan Ketua Bahagian Warisan Ranau, yang berbahagia Puan Mailin Kumpal, Ketua Wanita Warisan Ranau, juga kepada yang berbahagia Encik Pol Karangkos Bendahari Warisan Ranau, juga merupakan orang kanan saya dalam melaksanakan kampanye pilihan raya. Beri tepukan kepada beliau sekali lagi. Salam sejahtera, salam unity dan salam satu warisan. Puji dan syukur kepada Tuhan karena pada petang ini dapat kita bersama-sama berkumpul dalam majlis yang boleh dikatakan amat meriah ini. Cabas kepada semua karena dapat hadir walaupun sibuk dengan urusan masing-masing. Maklumlah pada masa ini semuanya sibuk di kampung-kampung menanam padi, tetapi sanggup meninggalkan ini semua semata-mata untuk hadir bertemu dengan Presiden kita, Datuk Seri Syafie Apdal. Bukan senang untuk mengumpul orang-orang seperti ini, ya, para hadirin yang saya anggap memang amat memuaskan. Kalau diambil kira bahwa hari ini adalah masa bekerja, parti-parti lain pun tidak mungkin dapat mengumpul para hadirin yang begini ramai. Jadi terima kasih saya ucapkan sekali lagi kepada semua. Saya juga merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Datuk Presiden kita karena beliau sanggup singgah di Ranau pada petang ini, walaupun akan bergegas ke tempat lain kalau tidak silap saya satu orang untuk acara yang sama. Terima kasih Datuk Seri. Saya tidak ingin berucap panjang pada kali ini karena apa yang penting ialah untuk mendengar amanat ataupun kata-kata perangsang daripada Datuk Seri Presiden kita. Walau bagaimanapun saya ingin menyentuh sedikit tentang perjuangan kita, yaitu warisan. Warisan adalah sebuah parti yang bagi saya adalah yang terulung sekali dibandingkan dengan parti-parti lain. Kenapa terulung? Dari segi perjuangannya, dari segi kepimpinannya, dan dari segi kesetiaannya, dari segi pendiriannya, warisan adalah yang terbaik. Perjuangan warisan bolehlah kita rumuskan dalam perkataan ataupun nama parti itu sendiri, yaitu Parti Warisan. Apa arti warisan? Itulah perjuangan kita, yaitu merangkumi semua harta kekayaan Sabah. Malahan negeri Sabah itu sendiri adalah merupakan warisan kita. Warisan kita juga merangkumi bumi-bumi atau tanah-tanah terbentang, gunung kanan, semua hasil-hasil galian,
semua sungai-sungai, semua tanaman kita, kelapa sawit, getah dan sebagainya. Juga merangkumi adat istiadat yang berbagai jenis. Juga merangkumi agama, juga merangkumi perpaduan dan keharmonian yang kita pelihara selama ini. Itulah perjuangan kita menjaga semua warisan itu supaya jangan jatuh ke tangan orang lain. Perjuangan ini boleh kita rangkumi dalam satu perjuangan besar, yaitu melaksanakan ME 63, yaitu Trust Pembentukan Malaysia. Tiada 63, perjanjian 63, tiada Malaysia. Jadi kalau kita melaksanakan ME 63 nescaya warisan kita akan terjaga untuk kita wariskan kepada generasi akan datang. Ingatlah, para hadirin sekalian, saya nampak ramai para belia, para pelewanis yang merupakan generasi muda yang untung dalam perjuangan kita adalah kamu. Kita yang sudah berumur ini, walaupun mendapat daripada hasil perjuangan kita, tetapi orang-orang muda yang lebih beruntung karena mereka lah yang akan mengarajui kerajaan dan kepimpinan serta kependudukan negeri Sabah di masa akan datang. Percayalah, perjuangan kita menjaga warisan adalah untuk kamu semua generasi muda. Jadi undilah parti warisan pada 19 lingkungan nanti. Tiada parti yang benar-benar memperjuangkan hak kamu, generasi akan datang, semua generasi. Hanya warisan sahaja yang berjuang berteraskan kepada nama parti itu sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan, saya juga mengambil kesempatan ini untuk menyeru supaya semua bangsa bersatu padu untuk menyokong parti warisan, yaitu parti milik semua kamu, bukan milik satu kamu saja. Dia bukan milik Bajau, dia bukan milik dusun Kadazan, bukan milik Cina, tapi milik semua bangsa, yaitu bangsa Sabah. Kikiskan kebencian, kikiskan semangat ataupun perasaan perkauman di dalam jiwa dan sanubari kita. Hanya dengan mengikiskan kebencian, kita akan bersatu menentang musuh politik, ekonomi dan sosial kita, yaitu parti-parti dari Malaya. Kepinai mengawi pengusaha. Kalau kita tidak berjuang sekarang, apabila parti Malaya bersama-sama dengan parti-parti tempatan diberi peluang untuk memerintah sekali lagi, saya percaya amat susah bagi kita untuk mengubah kehidupan daripada yang miskin kepada yang kaya. Jangan kita terlalu taksub dengan bangsa kita sendiri. Belajarlah menerima bangsa-bangsa lain. Jangan pikir hanya dusun sahaja yang layak menjadi ketua menteri atau perdana menteri. Jangan pikir hanya Bajau saja yang layak menjadi ketua menteri atau perdana menteri. Begitu juga dengan bangsa-bangsa lain. Baik buruknya pemimpin adalah berdasarkan kepada kepribadiannya, sikapnya, amalannya, bukan karena darah dan bangsanya. Apa yang kita perlu ialah seorang pemimpin yang boleh memberi layanan yang baik dan adil kepada semua bangsa, tanpa mengira kaum, keturunan dan agama. Kita mau seorang pemimpin seperti Jokowi di Indonesia, disanjungi oleh negara-negara asing, disayangi oleh rakyatnya,
karena kepimpinan yang adil dan saksama. Kita mau pemimpin begitu bukan saja di Sabah tapi di Malaysia. Dan orang itu ada bersama-sama kita pada hari ini, tidak lain dan tidak bukan, beliau ialah Datuk Seri Panglima Syakir. Berilah peluang kepada beliau sekali lagi untuk menerjui kerajaan kita. Karena saya percaya dia saja yang boleh mengubah kehidupan kita daripada miskin kepada yang lebih senang. Dalam 26 tahun warisan pemerintah, beliau telah membuktikan keadilannya kepada semua bangsa. Beliau telah memberikan tanah-tanah kepada kaum Kadazan dusun, bukan kepada bangsanya yang tinggal di pesisir pantai dan menjalani kehidupan sebagai nelayan. Ini menunjukkan bahwa beliau benar-benar sayang bangsa dusun Kadazan. Beliau juga telah memberikan 1 cuti tambahan, Krismas menjadikan 2 cuti. Tidak pernah dilakukan oleh ketua-ketua menteri yang sebelum ini, walaupun mereka ini beragama Kristen dan berbangsa KDN. Beliau juga memberi gerakan tanah. Beliau juga memberi peruntukan pembangunan gereja berjuta ringgit. Apalagi yang kita mau tengok. Semua ini membuktikan bahwa beliau benar-benar berjiwa rakyat tanpa milik kaum turunan dan teman. Berikan, tolonglah beri peluang kepada beliau, karena kalau bukan beliau siapa lagi? Sebagai calon, mungkin tuan mau tertanya-tanya, kalau baru situn jadi MP, wakil rakyat, apa yang dia boleh bagi sama kita? Apa yang dia boleh bikin? Saya baca sedikit manifesto pribadi saya, ya. Kalau Tuhan memberi saya peluang untuk menjadi pemimpin kamu, saya berjanji untuk berjuang, berusaha bermati-matian bersama-sama dengan MP-MP lain melaksanakan MA 63 untuk mengembalikan hak-hak Sabah, berjuang untuk menyediakan kemudahan akses dan semua prasarana rakyat, membantu melengkapkan generasi muda dengan latihan kemahiran yang sesuai supaya senang mendapat pekerjaan, berusaha membantu para belia dan lapisan sekolah mendapat kerjaan. Untuk makluman, semasa saya di jabatan Jabatan Pembangunan Sumber Manusia selama 17 tahun, saya telah memperkenalkan beberapa program untuk para belia dan beliawanis yang sudah berumur 26 tahun hingga 40 tahun sekarang. Masih ingatkah bahwa setiap tahun saya mengadakan program ini untuk kamu, ceramah bimbingan kerjaya, ceramah motivasi, ceramah bagaimana menghadapi kebutuhan, bagaimana untuk mencari kerja, bagaimana untuk memilih latihan kemahiran. Itu semua saya sudah berikan semenjak saya bekerja sehingga kalau para belia ingin saya mewakili kamu, undilah calon warisan Granau supaya semua itu dapat diteruskan dan disambung sehingga kamu mendapat pekerjaan. Mencadang kepada kerajaan untuk membina kilang-kilang pemprosesan hasil tanaman tinggi dan rendah, dan berasaskan kepada giliran kelapa sawit getah demi memerankan pengukuran, berusaha menaikkan taraf jalan raya ke kampung-kampung serta jalan raya kebun-kebun pertanian, mendesak kerajaan supaya memberikan urusan tanah
kepada pekerja-pekerja yang berminat dalam bidang pertanian, mencadangkan kepada kerajaan supaya mewujudkan skim pinjaman untuk para belia yang berminat dalam bidang pertanian dan perniagaan, mendesak kerajaan supaya mempercepatkan pengeluaran anggaran tanah yang sudah lama terkendala, mendesak kerajaan supaya memberi peruntukan pembangunan untuk rumah-rumah ibadah bagi semua agama, mendesak kerajaan supaya memberi peruntukan pembangunan untuk rumah-rumah ibadah bagi semua agama, berjuang untuk menyediakan beberapa program demi memantapkan perbuatan kaum, mendesak kerajaan supaya menyediakan sumber bakaran air yang cukup dan bersih kepada penduduk Renau, berjuang habis-habisan untuk menyelesaikan masalah kesesakan lalu lintas dengan membina laluan alternatif melintasi Sungai Liwang, berjuang untuk menyelesaikan masalah parking di kawasan Renau, menubuhkan sebuah badan kebajikan untuk membantu mangsa-mangsa bencana alam, kebakaran, pengurusan jenazah, serta semua keperluan kebajikan kepada penduduk Renau. Saya perhatikan semenjak berpuluh tahun dahulu, tidak ada satupun YB yang teringat untuk membentuk satu badan kebajikan untuk menangani masalah. Apabila kebakaran, mereka lari sana lari sini meminta derma, mencari YB yang semuanya tinggal di Kota Kinabalu. Tidak satu orang pun tinggal di Renau. Betulkah? Kita akan memberi bantuan secepat mungkin. Dan untuk merealisasikan, kalau menang dan memegang teraju kerajaan, itu syarat menang dan memegang teraju kerajaan, saya akan membentuk satu badan kebajikan. Mungkin kita akan namakan kebajikan Kinabalu. Jadi siapa yang memerlukan bantuan boleh datang. Pada hari itu juga kita akan beri bantuan meringankan beban dan kesengsaraan mereka. Dan untuk maksud ini saja janji saya. Daripada saya janji pribadi. Pensiun saya selama 37 tahun berkhidmat dalam kerajaan, setiap bulan saya akan sumbangkan dalam kebajikan. Ini akan menggalakkan orang lain supaya menyumbang, supaya dana dalam badan kebajikan tidak akan putus-putus. Berjuang untuk menyediakan rumah termiskin kepada yang memerlukan. Dan yang terakhir, mencadangkan kepada kerajaan supaya menjadikan daerah Renau sebagai pusat pelancongan bertaraf dunia. Jadi Kelantan membuat berpikir, berilah peluang kepada warisan dan calon P179 untuk mewakili kamu pada masa akan datang. Sekian, terima kasih. Majelis merekamkan terima kasih di atas ucapan alu-aluan Tuan Markus itu, calon P179 Renau. Beri tepuk tangan yang meriah. Para hadirin sekalian, kini tibalah masanya kita mendengar ucapan dan amanat yang penting. Bagi menyempurnakannya, majelis mempersilahkan Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Muhammad Safi Mikani Abdah, Presiden Parti Warisan Malaysia. Saman! Saman! Renau! Renau! Dipersilakan Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Apa kabar? Terima kasih. Rekan nama saya calon Bupati Warisan Renau Markus Siti.
Saudara Paul, Saudara Ketua Wanita, dan tuan dan puan-puan yang mati sekalian. Terima kasih banyak yang sudah datang walaupun musim kerja. Jumpa kita pada hari ini kebetulan saya baru sampai daripada duluan. Malam saya berada di Libaran sampai ke Batu Sapi sampai ke Sanaka. Malam sebelum itu saya berada di Kinabatangan. Sebelum itu berada di Hadatu. Sebelum itu berada di Kelabakan di Tawau. Naik kereta nasi pinggang yang tidak sakit. Jalannya merompang, berlubang, tidak ada maintenance. Jalan ini Federal Road. Inilah jalan persekutuan. Bagaimana kerajaan persekutuan boleh membina jalan yang berlubang, berombak, tapi dinamakan jalan persekutuan. Jadi orang Ranau, orang Blora, orang Kinabatangan, orang Badatu undi Federal Parti di Kuala Lumpur bersatu BKR, DAP, PAS, Amanah, GRX yang KL kontrol. Sedang jalan pun berlubang, dorong tidak boleh repair. Bukan 1 bulan, bukan 1 tahun, bertahun-tahun jalan ini tidak boleh dibagi baik. Kemana duitnya? Dorang boleh buat kereta api laju dari Kuala Lumpur ke Putrajaya dengan belanja berbilion. Sudah buat jalan bertingkat-tingkat. Kalau ada jalan yang rosak, tidak sampai 1 hari, tengah malam lebih baik, besok pagi sudah baik. Di Sabah Federal Road bukan 1 malam, bukan 1 hari, bukan 1 minggu, bukan 1 bulan, bukan 1 tahun, tapi bertahun-tahun jalan tidak pernah dibaiki. Kemana orang Sabah ini? Sampai bila orang Sabah ini mau bangun? Sampai bila orang Sabah ini mau sedar? Kalau orang Ranau sakit, tidak ada hospital yang boleh bagi ubat jantung di Ranau. Terpaksa bawa ke Kota Kinabalu. Tapi kalau di Kuala Lumpur ada orang sakit jantung tidak sampai 1 kilometer, hospitalnya di Pataling Jaya ada, hospitalnya di Subang Jaya ada, hospitalnya di Damansara ada. Tidak sampai 500 meter, 1.000 meter. Ada hospital, 40 hospital, obat jantung, obat kanser, obat sakit kencing manis. Orang Ranau kalau sakit bawa pergi KK. Sampai bila orang Ranau ini mau iksan? Sokong PN, sokong PN, sokong GRS. GRS itu jadi alat saja untuk kepentingan Kuala Lumpur. Kasih pecah orang Sabah supaya ikut orang Sabah macam Keramau. Kita ketawa, kita cakap betul. Tapi bila sampai 19 hari bulan tidak dapat duit, tidak undi. Siapa bagi duit, siapa bagi Aramaiti, disokong. Sampai bila kita punya anak-anak, kamu sudah susah, kamu tidak ada pendapatan yang berjuta berlipat. Adakah pengalaman dan pengetahuan dan juga rasanya hari ini yang kamu rasa kamu mau tinggalkan kepada anak-anak kamu? Susah kamu hari ini, mau kasih susah lagi anak kita di masa akan datang. Sampai bila kita mau insan? Saya kerjasama dengan PN 20 tahun, minta duit tumpur najib, tumpur sana, digantung saya, di penjara, dibuang dari menteri. Bayangkan keadaan dia, lepas itu kita lawan.
bergabung pula dengan Pakatan Harapan. Ingatkan ada harapan. Sudahlah orang Sabah di baris-baris namanya Barisan Nasional. Lepas itu diikat-ikatnya Perikatan Nasional. Lepas itu diletaknya kepada kita ada harapan penuhnya, Pakatan Harapan. Dipakat kau, diikat kau, dibaris kau. Orang Sabah bangkit bangun dari tidur. Sampai bila kita mau insan? Sampai bila kita mau sedar? Yang itu hospital tidak ada, sekolah pun tidak kemana di Ranau. Ada lagi sekolah papan sepanjang jalan. Saya daripada Gerabakan sudah beberapa hari, alhamdulillah nasib suara tidak hilang. Tidur tidak cukup, tidur di kereta. Pasal apa kita mau berjuang? Kalau saya mau pentingkan diri saya, nafsu saya timbalan Perdana Menteri, tidak perlu saya naik kereta sakit pinggang, saya boleh naik ke helikopter. Tapi kali ini saya sudah beritahu dengan orang Sabah, kita lawan Kuala Lumpur. Kita mesti. Kursi Ranau bukan si Jordan punya. Kursi Ranau bukan si Mahathir punya. Kursi Ranau ini bukan PKR punya, DAP punya, Perjuangan punya, Muda punya. Ini kursi orang Ranau punya. Kamu tepuk, bagus. Tapi sampai 19 pun dilai. Kemana kita mau bawa rakyat kita? Saya cuma mau bantu rakyat di Sabah. Saya cakap dulu pun paling banyak orang yang berpecah ialah orang KDN. Hari ini di Ranau lawan. Siapa lawan? Si Jonathan lawan. Lawan siapa? Si Markus Situn. Siapa? Markus Situn sama si Jonathan. Abang ipar dia, brother-in-law dia. Saya di Sempurna dilawan oleh adik ipar saya. Parti dia parti Pejuang. Mahathir pun lawan saya di Sempurna. Tapi bukan dia yang bertanding, adik ipar saya yang dilantiknya bertanding. Mahathir punya parti. Tapi ada cakap untuk kroni sana kroni sini. UMNO pun lawan dengan saya di Sempurna. Pasal apa lawan? Aku dorang sama ini dan Syafi'i Parti Warisan. Pasal apa dong takut? Pasal dong takut kita memperjuangkan hak kita, bukan memperjuangkan poket kita. Tidak pernah saya ambil kayu malam di Sabah saya ketua menteri 20 bulan lebih, bukan 20 tahun. Cuma 26 tahun. Kalau 26 tahun siap Sabah ini. Ada hotel 5 bintang di Tundasan. Kita bawa perjuangan ini untuk mempertahankan yang kita punya. Apa salahnya dalam agama Islam, agama Kristen, agama Buddha mau ambil, mau pertahankan hak seseorang individu? Tidak berdosa, tidak salah itu. Saya sudah beritahu untuk Mahathir, tuh kau janji sama Puan M, sama Anwar 20% minyak bagi dengan kami. Sudah menang tidak bagi. Tuh kau sudah janji sama saya jangan kau tanding Parti Bersatu di Sabah. Hari ini Parti Bersatu sudah bertanding. Betul. Dengan rakyat 14 tidak ada bersatu bertanding di Ranau. Sudah dapat kuasa tidak tunai janji. Dakam saja. Puan M janji kalau kita perintah bagi duit dengan Sabah. Bila saya jumpa tidak ada duit. Puan M Diksia, kemana perjalanan negara ini?
Mau dibawa mana orang Sabah? Mau dibawa kemana orang Malaysia ini oleh pemimpin-pemimpin di negara Malaysia? Di Malaysia, negara ini berhutang sampai 1 triliun. Di Malaysia, di Semenanjung, negara kita punya pengangguran beratus ribu orang. Di negara Malaysia terkenal dengan negara yang paling tinggi rasuah. Terkenal kita bukan dengan kebaikan, keburukan. Kemana mau dibawa negara Malaysia ini? Malaysia terkenal dengan partinya yang paling banyak berpolitik. Tidak ada di Singapura itu, tidak ada di Thailand, tidak ada di Filipina, tidak ada di Amerika, tidak ada di UK. Kalau bertanding 2-3 parti, di Malaysia ini bertanding lebih daripada 30 parti. Tidak dapat calon CEO ini bertanding lawan partinya. Iwon. Kemana dibawa keluarga dia ini? Kemana dibawa pengikutnya? Kau kasih pecah orang dusun di Ranau. Pasal apa? Kau punya nafsu. Adakah ini betul? Adakah ini benar perjuangan yang harus disokong oleh orang Ranau? Jangan kasih undi, kasih dia kosong undi. Jonathan, calon PKR di Ranau, saya tolong dia. Datang rumah saya di Kota Kinabalu, bos, tolong saya, tolong. Sudah menang, lompat. Melompat, berucap lagi. Besok kita perintah, kita antar kumpit-kumpit semua. Sudah timbalan Menteri Dalam Negeri, kumpit masih ada. Cakap saja. Kemana mau dibawa umat ini? Kemana dibawa orang Sabah ini? Pasal itu kita mempertahankan hak kita. Mana ada kerajaan selama 20 bulan boleh bagi geran tanah hampir 10.000 lebih kepada orang Sabah. Berjaya, Asno tidak ada. Asno perintah, Berjaya perintah, BBS perintah, mana tanah? Dorang yang ambil tanah. Kita perintah kita bagi tanah. Di Keningau saya bagi geran 2.700 geran sama orang-orang dusun. Di Tambunan 480 geran tanah saya bagi depan Sipairi. Di Tambunan orang dusun, bukan orang Baja itu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya harap yang raya ini cukup penting bagi kita orang Sabah, cukup penting bagi kita orang rakyat Malaysia. Sama ada di Ranau, sama ada di Semenanjung, kita kena ubah. Kalau kita mau Malaysia ini baik nama dia, kalau kita mau Malaysia ini betul perjalanan dia, pastikan jangan undi Perikatan Nasional, jangan undi Barisan Nasional, jangan undi Pakatan Harapan, jangan undi Gabungan Tanah Air GDA. Itu bendera Tun Mahathir, bergabung satu-satu parti yang tidak ada gabungan, parti warisan. Kamu undi si Jonathan, kamu undi PAS di Ranau ini. Si Jonathan bergabung dengan orang PAS. Kemana mau dibawa ini? Rakyat, saya bimbang keadaan ini di Sabah, di Ranau, mengenai Islam dan Sidang. Saya harap agar Yang Raya ke-15 ini, saya sudah coba semuanya. Si Awasi bertanding, si Julian bertanding, lain-lain bertanding.
kali ini si Marcos Situl bertanding. Saya harap orang-orang akan bagi sokongan. Saya dengar si Jonathan cakap ini 500. Dia 4 Haji Juru cari surat. Siapa yang saya? Bila tadi itu sales tax yang saya buat, bukan orang, bukan JRS yang buat, sampai Mahathir pun marah dengan saya. Apa ingat Mahathir saya takut sama dia, saya lawan dia. Saya letak 5% pasal orang janji, 20% janji tidak tunai. Musa Aman bukan buat, Tun Mustafa tidak buat, Aris tidak buat, Tun Fuad tidak buat, Paidin tidak buat. Yang melakukan 5% sales tax ialah kerajaan warisan. Bila pula JRS mengikut, JRS bergabung di bawah naungan Perikatan Nasional, diikat baik orang itu. Takut itu, saya tidak pernah takut. Pasal parti warisan kita punya, kita yang pegang, kita tidak diikat. Kita tidak diikat, kita tidak dibaris. Jadi ini saya harap sungguh orang-orang dusun, khususnya orang-orang Ranau, amnya pastikan si Marcos Situl ini menang di Ranau. Saya masih ingat masa saya awal-awal Makoding itu suaranya lantang di Parlemen. Sampai mau ditahan dalam Parlemen. Kali ini kita mau dengar suara si Marcos Situl lantang dari Ranau. Harap si Jonathan, harap si Bonini, harap si Taufik, nama saja ada Taufik tapi tidak ada tahu jalan kemana di bawahnya orang. Tuan-tuan dan puan-puan yang berhati sekian, saya berharap agar usaha kita untuk pastikan supaya kemenangan. Hari ini kita bertanding 25 kursi yang ada, termasuk Labuan 26, termasuk di Semenanjung 26, 50 lebih kita tanding. Pasal apa kita tanding? Kalau orang Sabah bertanding atas JRS diikat oleh orang, kalau orang Sabah boleh dibaris oleh orang Barisan Nasional, ini kami yang bertanding atas warisan di Semenanjung. Presiden dia siapa? Dengan pandai, dengan bijak. Jonathan cium tangan orang Kolumbo. Siapa pikir? Siapa cadung lari Kolumbo? Apa yang dikejarnya? Nafsu. Dia tahu PKR tumbang, besok hari Jonathan pindah. Tapi berucap di Ranau bukan main semangat PKR. Hilang sudah PKR. Jadi bersatulah bulan. Kemana mau dibawa orang Ranau? Kasih penuh nafsu orang ataupun kasih baik? Bantu rakyat di Ranau. Jalan berkumpang, hospital tidak ada, sekolah pun tidak ada, air pun tidak ada, lampu pun kadang-kadang on dan off. Pasal itu bila kita kerajaan, saya beritahu kemarin, saya mau ambil SS di balik di bawah naungan Sabah. Itu pokoknya. Pasal apa? Pasal listrik ini padam-padam. Pasal SSB di bawah TNB, tenaga nasional. Tapi kalau SSB di bawah Sabah, kita boleh kontrol, kita punya elektrik, bukan dorang yang kontrol. Dorang kontrol elektrik,
padang-padang. Betul. Jabatan lain. Bukan main jabatan lain. Ditangkap jabatan lain, boleh SDM jumpa beratus juta di jabatan, duit jumpa, air tidak ada. Tapi bila masuk kes, terlepas. Kemana keadilan? Kemana kesaksaan? Undang-undang apa yang ada di negara ini yang perlu kita pastikan dijalankan dengan baik. Orang punya duit saya yang dituduh, fitnah saja kerja orang. Sampai pilihan raya BPI dah proses. Saya senang-senang ke sini kerja 20 tahun. Makoni itu sama college, saya pun sama college. Macam mana pula saya BPI? Unikah BPI masuk maktab sama college? Tapi fitnah saja. Pasal kalau fitnah senang orang mengikut. Lepas itu senang dia di baris-baris disusun-susun, diikat-ikat. Karena pasal itu disempurna, macam mana duit dihambur. Pasal itu ditawar, macam mana juta duit dihambur ditawar oleh Barisan Nasional, oleh Perikatan Nasional. Orang sedangkan, orang tawa, orang muda, orang sempurna tidak peduli, mereka tetap memilih parti warisan. Jangan jual Sabah ini. Orang Danau jangan jual Sabah. Kamu jual Sabah, kamu jual kamu punya bangsa. Kamu jual Sabah, kamu jual masa depan anak-anak kamu. Sudah diambil minyak, sudah diambil gas. Kita punya kursi 25 diambil lagi dari orang. Sudah diambil, dipecah-pecah lagi di Ranau. Sampai bila orang Ranau ini sedar, Ranau. Bangun dari tidur. Sampai bila kamu insaf ini? Datang satu parti, sokong. Datang satu parti, sokong. Orang yang kamu sokong, orang yang kenyang. Kamu masih miskin, kamu masih susah. Warisan tidak pikir tentang kekayaan saya. Ketua Menteri tidak satu batang kayu balak saya ambil. Di kampung Ghana, orang dusun di situ, atas bukit, Sapoda punya. Saya putuskan Sapoda, ini tanah bukan kamu punya GLC. Saya bagi dengan orang-orang kampung di kampung Ghana, kerang-kerang tanah. Kerang-kerangnya ada GLC. Besok kita ambil, saya bagi tanah ini kepada orang-orang kampung Ghana. Dia takut balik pergi rumah, limpas jalan, nampak bendera BN, nampak bendera GRS, gabungan rompak Sabah. Sampai bila kita mau segarkan Sabah? Kamu punya kursi pun diambil, kamu punya orang pun diikat, kamu punya orang pun disusun di baris-baris. Kalau kita dapat 5 kursi termasuk Labuan, termasuk Semenanjung, saya sudah kontak Sarawak, tidak akan ada kerajaan boleh ditakdir di Malaysia ini kecuali dengan merujuk Sabah dan Sarawak. Jangan kita dengar cakap orang kena dengar cakap kita. 40 tahun kita dengar, okey bos, Sabah,
Kau oke bos, kau miskin bos. Kemana kita mau bawa umat ini? Saya harap sungguh kali ini pastikan 25 kursi ini di Sabah 18, 26. Tanding. Siapa tanding 26 ini? Presiden MCA Tan Sri Ong Kiat, parti Cina terbesar di Malaysia, pun menyokong ikut bertanding atas tikit warisan. Kenapa dia ikut semangat? Kenapa dia ikut semangat? Kenapa Tan Sri Ong Kiat tidak ikut dengan Anwar? Kenapa tidak ikut dengan Kiat? Kenapa tidak ikut dengan parti-parti lain? TMI. Tapi dia ikut parti warisan karena inilah satu-satu parti yang ada disiplin, yang ada nilai. Walaupun kita dibeli, walaupun kita ditawarkan berbagai jawatan, masih kental jiwa kita bukan nafsu. Ditawarkan kita jawatan timbalan Perdana Menteri, siapa yang mau bagi? Siang hari lagi datang ke Sabah, kami bagi untuk bagi sama timbalan Perdana Menteri. Datang ke Sesajen, kami bagi sama kamu timbalan Perdana Menteri. Apa domingan kita gila Perdana Menteri? Apa domingan kita gila timbalan Perdana Menteri? Yang kita perjuangkan bukan jawatan, kita perjuangkan hak kita bangun Sabah ini. Bagi air, bagi jalan, bagi sekolah, bagi hospital. Itu yang kita perjuangkan. Boleh tawar belum lagi jadi Perdana Menteri. Anwar datang di Perdana Menteri. Saya datang di Timbalan Perdana Menteri, bagi sama dia. Besok kita jadi Perdana Menteri, kita tawar belum Timbalan Perdana Menteri itu. Kenapa kita boleh? Si Mahathir boleh jadi Perdana Menteri kali kedua, cuma 13 saja kursinya. 13 saja MP dia. Si Mahyudin 7 saja MP, dicurinya mandat. Ini si Jonathan punya bos ini. Mencuri mandat jadi Perdana Menteri 7 MP. Bergabung dengan AMNO, bergabung dengan PAS. Jonathan ini bergabung dengan PAS ini. Kemudian habis tak tekong. Dapat Perdana Menteri Mahyudin, Tuhan Maha Kuasa. Dia ingat dia boleh jadi Perdana Menteri sampai 4 tahun. Tidak Tuhan. Bergabung dengan AMNO, bergabung dengan PAS. Lepas itu dibuang dia oleh AMNO. Sekarang AMNO jadi Perdana Menteri. Orang kala yang tidak menang boleh jadi Perdana Menteri di Malaysia. Rosak negara ini. Terkenal. Orang yang kalah boleh Perdana Menteri. Orang yang kalah boleh jadi pemerintah. Rosak negara Malaysia hari ini di mata dunia. Pasal itu tidak perlu perbetulkan. Sampai budak pun menangis. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, saya berharap sungguh yang layak kali ini, kalau tidak keberatan, sokonglah calon Bapak. Orang-orang muda, orang ranau, orang-orang muda, pastikan gerakkan tubuh badan kamu, orang-orang muda. Jangan terpesong, jangan terikat, jangan dibaris. Masa depan kamu jauh lebih baik kalau dibawa mengundi parti warisan. Saya Ketua Menteri, saya sediakan 50 juta beasiswa untuk anak kita. 40 juta lebih Yayasan Sabah. Hampir 100 juta saya bagi sedia untuk anak-anak kita sekolah. Kilang kita buat di Tawau, kilang minyak masak. Di Keringau kita cadangkan kilang minyak masak. Banyak kelapa sawit, namanya Onsoy. Datang ke CRTG tidak ada Onsoy, tidak dibuat gitu. Disedangkan best nama minyak masak. Kenapa tidak ada minyak masak kita?
Kita yang pengeluar kelapa sawit. Bukan ada kelapa sawit di Kuala Lumpur, bukan ada kelapa sawit di Kelana Jaya, di Petaling Jaya, tapi kilang buat minyak masa di Petaling Jaya banyak, di Shah Alam banyak. Yang kita banyak kelapa sawit, kenapa tidak ada kilang? Pasal itu saya kata Kuala Lumpur kontrol. Minyak yang keluar minyak di Malaysia, Sabah terbesar, bukan Sarawak. 37% minyak reserve, berapa bilion barrel terletak di Sabah. Tidak ada minyak di Kuala Lumpur, tidak ada minyak di Johor, tapi proses untuk refinery minyak terletak di Penang, Johor. Mana orang Ranau ini? Ranau. Saya harap pilihan raya kali ini, lepas pertemuan ini, pastikan mana keluarga, mana anak, mana menantu, mana boyfriend, mana girlfriend, mana anak-anak yang muda, bujuk mereka untuk masa depan mempertahankan hak kita di sana. Tuan-tuan dan puan-puan yang ada sekalian, jangan pecah belah, jangan berpecah. Marcos tadi sebut, kenapa kita pecah pasal kita berbagai kaum. Di rumah saya ada kucing, cucu saya main dengan kucing, tidur lagi dengan cucu saya. Kalau kucing boleh tidur dengan cucu saya, mustahil juga saya tidak boleh kerjasama dengan orang Cina, orang India, orang Rusun, orang Mulu di Malaysia. Bukan pandai cakap bajau kucing itu, bukan pandai cakap Cina. You can live in your house with all the animals, but you cannot work together with Chinese, Indian, Mulu, Kedasan, Iban, because kita different. This is Malaysia. Ini tidak namanya Malaysia. Nama saja Malaysia. Tidak akan jadi Malaysia kalau tidak ada Sarawak dan Sabah. Betul? Keluar Singapura dari Malaysia, kaya Singapura, tidak ada minyak, tidak ada kayu malam, tidak ada kelapa sawit. Brunei kita ikut, jutawan Brunei. Sabah ikut, miskin. Ranau. Sampai bila kamu hisap? Sampai bila kita sedang? Saat itu saya beritahu, kita kena pastikan inilah peluang waktu kita biar naik 15 untuk mendapat 25 kursi di Sabah menentukan hati negara ini. Saya tidak benci orang Semenanjung, jangan benci orang Semenanjung. Berdosa, kita rakyat Malaysia. Cuma saya lawan mana parti yang masuk ke Putrajaya, cakap saja, janji saja. Janji bukan main. Dari 63 janji kalau kita merdeka, orang Sabah, orang Sarawak akan maju membangun. Air pun tidak ada, jalan pun berlubang. Bagus. Saya harap semua jangan buang masa, kita ada 9 hari untuk mengundi. Kalau kita macam dia cakap, dia tidak pernah janji. Saya dengar ucapan dia janji buat ini. Yang lain itu janji orang lain. 18 saya buat pun datang rumah saya bagi duit. Marcos tidak janji, lagi pun tidak boleh janji pasal tidak ada duit. Jangan jual undi kamu di Surabaya di Ranau ini oleh kerana hak kamu, oleh kerana generasi kamu. Ini tangan kau punya tangan ini, bukan si Jonathan punya. Ini tangan bukan si Ibu Ipin punya. Ini tangan bukan si Taufik punya tangan. Ini tangan si Paul. Awasi. Turun mengundi. Pangkal bukan berat. Kau pangkal untuk masa depan
sekali itu di Palembang saya itu di sini dan awal sebenarnya. Saya harap sungguh tuan dan puan saya mau ada program lagi di Kuaran di Kota Kinabalu. Pastikan jangan lupa sokong parti warisan. Anak mempunyai tidak ada warisan tanah ditinggalkan oleh nenek moyang kita saya ambil. Minyak kita punya, kita lakukan 5% sales tax. Sekarang Sabah dapat 5% dividen, dapat 5% sudah 1%. Besok kita perintah itu file kalau tidak bagi dengan kita 20%, habis itu kerajaan. Dikasih menang di Ranau, boleh? Saya harap seluruhnya tuan-tuan dan puan-puan dan majlis sekalian, terima kasih banyak atas kehadiran pada petang ini. Mudah-mudahan kita diberi petunjuk oleh Tuhan, diberi kekuatan agar kita dapat berjaya untuk membentuk sebuah negara Malaysia yang orang segani, yang orang hormati, tidak terkenal dengan perangai. Orang yang kalah boleh jadi kerajaan, boleh cari pemimpin, dibuat di hotel, dilantik Perdana Menteri, malu kita. Boleh lantik Perdana Menteri di hotel secara terhormat. Bayangkan negara Malaysia ini, rosak politik. Siapa yang kasih rosak? Barisan di Paris, di Paris diikat Perikatan Nasional. Harapan buat Mak Anwar cakap sendiri, janji saja. Sudah dia jadi timbalan Perdana Menteri, sudah dia jadi Menteri Keuangan. Apa yang dibuatnya risau. Masa saya tolong dia lawan dengan kabar-kabar, lepas itu gaduh. Ini yang kita tidak mau. Kita maukan supaya warisan menjadi kerajaan dan mendapat kepentingan membantu rakyat negara ini dan negeri Sabah ini. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah yang tadi diucapkan dari Presiden Parti Warisan Malaysia. Semoga segala penjelasan, amanat dan pesanan dari Presiden dapat menyuntik semangat untuk kita terus berjuang demi agama bangsa dan negara ke arah yang lebih baik. Terbang sekarang si burung merbuk, batang selasih di Tanjung Darat. Padamu Tuhan kami bersembah, santapan kasih juara mesra. Majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berhormat Datuk Presiden serta hadirin untuk menjamu hidangan. Saya bagi pihak jawatan kuasa kerja ingin mengucapkan terima kasih atas kesediaan para hadirin sekalian kerana memeriahkan seterusnya memaknakan majlis hari ini. Akhir kata, saya ingin memohon maaf jika terdapat sebarang kesilapan sepanjang mengendalikan majlis ini. Yang baik itu datangnya dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk itu datangnya dari diri saya sendiri. Saya sudahi majlis dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Warisan negara
makanan kapau di belakang Dewan ini ya. Jadi mohon